tuntuma rongbola chanchin kan ngai thlak tur chu thilmak pathum te ti Mongolia a Badzul gonbot kumsum thummi chanchin ani Badzula chu zona pathumin ati boy hle mai thina mi panau pang ani lain enga tinge sakor hi sakor ti ani a ui hi ui ti ani a chingnia hi chingnia ti ani chan hriat chakin mak ati hle maya ma se chu tiang ani chan han hril fia thei an om si lo Mongolia khopui ko thlera meizuk thatlo zia an tar chu amu a apa hnena chuan chu tianga a hlo om viau laya mi ten cigarette an zuk tlat chante azota apa chu anui maya mi ten mei an zuk chan chu asoi fia mai thei bik lo chu mi pano pang chuan kalnat na veya apa athi atangin thi na chungchang angai tu kai zela thi nuwa enge lo thleng le don hriat achaka ma se thi nuwa thil thleng tur chungchang tu ma in an hril thei si lo apa ina thi san nu chuan na satakin anun alo dang lama kumsom paruk ani in anu le au nau te chom na tur eizona na tho tur amu a chuta tang chuan meizuk aching tanta ani nikhat chu au mei chia hian an pem naram South Korea tanga ronbia in Badzula chu in khom thin turin fuya ani chu a in khom thin thu te a hril boka UB biak ina in khomang che atia Mongolian hode chuan anram khopui Ulaanbaatar he UB ti in an soi mai thin ani Badzula chu Christian po ani velova Christian ni po aril ruk lemlo ma se phone operator chu tranpui tu ta na soma anena chuan khongai takin UB biak in omna lai min hrilte ti in angena chunu chuan address chu apea a in khom ve tanta ani anu thlaenge moti nuwa afarnu chuan a in khom le khom lo aron zota taima takin a in khom thin ti a hriat chuan a hlim hle mai anena chuan engtin nge chu tianga pellova Sunday pianga in khom na hun inei thei jok ti in na zota ani chuan Sunday mo sabat ni alom ka in khom thin ti in na hrila afarnu chuan makati kher mai engko shan biak ina nge in khom thina ti na zota Badzula chuan 7-day Adventist ko shan biak ina in khom thin ti a hrila sabat rum khat chu biak ina chuan chin thalote ban san dan ti lekhabu an lo pe a an siarta ka chuan meizuk hi sual ani ti achiang ta hle maya korin thon khat bung thum chang songpuruka kan taksa hi tharau thiang lim temple ani thu achiara ma se meizuk chu aban san ngal mai thei ri lo ni khat chu an ina om lain an bung rodana a inkal nanin chik takin ai ngai tu ta a cigarette bomb chu phorin thanem ngai takin atong traya o pathian I om ani si chuan khongai takin meizuk bansan thei turin min tran puyang che ti in achama kongka inkal lama chuan a cigarette bomb chu apei thaka thok han lawang wangin athin lunga chuan lungoi veng na chu aneita ani atuka chuan Badzula chuan engemaw bei sei nei takhian a ipte chu an zena a meizuk tur tran kaina meital chu an phora khamini nileng khan meizuk chak na reng anei lo ti ain hre chuaka meizuk chak na chu aneta ani biakena chuan ameital chu phorin Bible zir hona kai hroi tu hnena chuan nili chung chu he meital hi kamang talo ti in ashila zirtir tunu chuan isua ilo charta ani chu atia Badzula chuan thanhem ngai le zualin Bible azir tanta a Genesis a chuan adaman ramsa te ming avu thu achiara Krista le setana inkara inhial na ro pui om thu chiarin setanan Krista thil siam te ti chiat adu wangin mi te athlem thin ani ti te a hreta zela thina po chu mumang po nei lova tui taka muthil na ang ani thu le isualo kalle na thlengin hriat na eng ma nei lova an om tur thu te po a hreta zela chu thil poimo tak ni in a hreboka aril ruwa zona alo nei zong chana chu Bible amuta a athin lung chu isuan hnena ahlanta ani tuna hian Badzula chu kumsum thummi ni to in anu puinen Mongolia rama global mission pioneer antang duna an Mongolian puiten hena nuna thuruk chana chu Bible mu thei ani ti te ashil thin ani a Bible changai na tak chu Jeremiah bungsom ni pakwa changsong pathuma minzong anga inthin lungjong zonga minzon huna minmu ang tikha ani tun quarter 13 sabat holo manghian
Mongolia khopui Ulaanbaatar Adventist Lifestyle Center din ani dona heta tang hian mi ten zu le meizuk ban sanin annun kongatan thutluk na poimo an siam theidon ani tholom phal taka in thodon awangin lom thu kan soilok ani khati zong kha rongbola chanchin kan ngai thlak thei chu ani